Kogono tongo kok saimaya bobarongni sotro korei hinai pia obole kubunyo kok saimaya rengni sotro korei sini kok samani omahai waisa bukhungni ongkhori thangka hingke bono taising kiphlinai manya nung khoroksa borongno hazarta kok kaham sai phorongdi pia nini bukhungni waisasa kok haimya sawi nokhori thangdi a borongni ni hazarta kok kaham samani abono pogoi nino kok hamya no jumuitu manai sung je kok sabani abo sung serap sakheno pogui thangu hiya nini kongno je khana nai bole nini kongno thuya sakno muitu naragu abono sung hoja tongna nangu sung bebek jagano kok saya tongui makhono kaham sung kaisa kusu jagao mukhang mai mukhang naisiklai kok katige tige salaye sung kebong mungni yakagi mania abo hai kaisa kusu jaga bo tongo sung kok saya nilar khe tongkhoba sung kaisa kusu jaga ni yakagi mano pia abo hai jaga rogo hingke gyan ganang borok sijak nukjak borok rok khe a jaga o nilar khana tongo tei kaisa kok nini mungoi keba hamya kok silja ui tongkha no dusiri ui tongkha nang a dusi se khaima koroi abo hai jaga rogo khe nang kok saya ta tongdi kubangma gyan ganang hai keba sijak nukjak borok rok sawi kalango saya belai kheno nilar khatongui makhano sini bagai kaham hnai borok hai tongui maya hai pono sung kaisa kusu jagao nilar khatongui makhano sini bagai no belai no kaham ini nor no ma hai kai ba kokthai sai khana ranai boba hai jagao sung nilar khatongui makha sini bagai belai kaham ngai oro ok kai ba kokthai no khanai nai di one number angkha je kono nukhungo borok thikya rimani yakolo nung a nukhungni borok rokno bokha methana hnai hangai asa kok kubang ta sadi aro sung kok saya belai khana nilar khatongui makhano sini bagai no kaham a joro nung bongni bokhano methana hnai je sukpano kok kaham kaham sadi bongni bokhani hilingma ruwaimung komi ui thangya bo truk truk khasa komi nai tu number kha nungni ni laibo belai khano biji amung pailaya saksangno belai khano tekto hike ma tongu a joro nung kebo be kok saya tongui makhano kaham icha khaike ga nungni ni bagai thaichung kaham tongui makhano nini bagai kaham ngai mokhe nung a joro kebo be kok sake nini bagai kai tham hamya ngai mano kaisa ga nung tekto hai ka ba pailaya ma jare nung kebo bai kok hamya puno sajagai mano hai ga te kaisa kok nung a joro buni kong no khnawoi nung sak sak hamya lama puno sogi manayo three number angkha pal baksa baya bai kothum ke kok salai tongo norong ni business ni meeting hai ka ba office ni meeting a jora rogo nung bor ni kok samarok khana tokjakliya hingka hingke nilar kha kok sawoi khanai tongdi borong ni kok samarok khana tokjak yangai phatchake basero thangka hingke borok no hamya wan sugui mano nung mung sajak nangkungma samung khai tongpuru nung a jora rogo kok saya belai khe nilar kha tongui makhono nini bagai kaham angai hingke nung a nangkungma samung khai tongpuru kok sawi tongkhe nung ni nios samungo bokha riwi mangala 5 number angkha khoroksa borok bosia nukya haipano bo kaisa samungno bini busukya phangsiya woi haipano a samung tibo ulta phulta hanyo sawi tongkha nung a kongno nung khoroksa sijak nukjak borok bono bujirina ta thangdi boni ni kongno tobo bujiya nung aro kok saya belai khe nila khatongui makhno nini bagai kaham bini loglogi nung kok saka hingke sijak nukjak borok bo bini logi nung hamya hanjaknai tai kaisa kok khoroksa borok a suk bujiya a bujiya borokno nung bujina ta thangdi au paithako tomungno norok ani okai ba kok thaino srungmung makhangke comment khai redi tai sajake share khai redi subscribe khai redi hambai।